harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia, natu mau palangit dohot tanoon, amin. Songonod do di dok Tuhani, pajow-jow muna matuau, lahu martangi yang tuau, jala tangihok kudohamu, jala luluan mudo au laos jupang hamu, molotung dilului hamu au sian nasaro hamuna, jadi jupang hamu matuau. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan, holan alani asini roham sabingdo umbahen natarbahen hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehono mudo napi nangi doan nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangiho ma pangidoan nami, lehon ma natau hangoluan dihami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon parbinotoan dihasitonganmi, dohot dihanguluan saleleng namar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tato poti madosata di hadapan ni Tuhata martangi yang mahita.
Ale Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan, para si roha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa, na dangolon rotu jolo ni habangso habadiaon mi manopoti jala mengangguk kondosa nami. Macai jot-jot huarsahi hami homar hite-hite pikiran, hata dohot pambainan nami naroai. Dang huhaholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami, dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleling nileleng nai. Alay nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot alani goarmu na badiai ale Tuhan. Saya si maroham di hami nadangolon. Amin. Tapi ge mahata baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonod do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pehamu, buat hamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu masih anau. Aina labok doau jalan naserep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay labok do augaku jalanaing do dohot nahu porsan hasangapon madi debata na digijang. Amen. Oh
Epistel dihita di minggu sadarion ditulis sian Jona 2 ayat 1 1 10 sada tajaha mamar sikat soring dungi di paro Jahoba mah sada ihanra asa dibodut si Jona jadi di bagasan butuhani ihanima si Jona toluari tolu borngin Dungi matangi yang masih Jona tu Jehovah di batana, saya Tuhan ihani. Jala di dogma, jauh-jauh doa usian hagogo taki, tu Jehovah gabe dialusi ibana ahu. Sian butuhani parbeguan ahu mangangguki, ditangihon hodo suaraki. Nunga diri akon ho ahu di bagasan lulung tu bagasan pusu-pusu nilau. Gabe pusat makaliang au, sude akau bakmi dohot galubang mi malukupi. Yang go au nunga hudok, nunga bali au sian jolo ni matam. Alai tahe ulahaku dope mamereng dopak joro habadiaon mi. Nunganian dihaliangi akai au, Pola tos sosaku, lungi pasapak-sapak au sirabondo alit tuluku. Nunga mangukorau sahatu bonani akadolok rasang-rasang ni tano ope nunga tersurdak humaliang auro di salelengna. Alai di panakok ho ngoluku sian godung ale Jehovah de bataku. Ujung madate hosaku di bagasan Jehovah mahuigot. Jadi sahat matangnya kutubo, tujoro ni habadiaunmi. Alai halak na marsoba tu gana-ganaan si pautoto. Imana manadikon hasonangan na sidai. alai ang goau Mardongan suara puji-pujian ahu mamele tuho. Gararok doa parbaga-baga Jehovah dan apuna hatuau. Tak mahita majaha dungi dok Jehovah matu ihani gabe ditauhon masih Jona tu pasir ima sahatna martua mana tu mangihon hatani debata jalan nau peopsa amin. Di
tidak ko maha porsiaota songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangi dohot tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni bata Jahoba na sasadai imanan tumuhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di perbadia ondorang soaubuan ido tuhata natu maun na berni di panghuman di silatus nama terpajal doi bana di hau pinor silang natua tu banua turu dung ditanom namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disimai mana pain mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot disasen dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak na mate dohot dihanguluan na sora sudah amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 14 Mei 2020. Partangyangan Week. Rabu tanggal 17 Mei 2020 pukul 10 siang di Week Gangkana di Bagasni keluarga Situa Nyonya Manik Boru Sitanggang Gangkana RT Pitu RW 15 Pisangan Timur. Di Week Penggilingan di Bagasni keluarga Reynold Marbun Lamtio Boru Huta Barat Perum Harapan Baru Sada Jalan Kecapi Raya Nomor 6 Kota Baru. Patuluhon di Week Duren Sawit di Bagasni keluarga Charles Nababan Boru Tambunan Perumahan Pondok Kopi Jalan Pondok Kopi 7B Blok G4 Duren Sawit. Ari hana naik nih Tuhan Yesus. Kamis tanggal 10 Mei 2020 ima ari hana naik nih Tuhata Yesus Kristus. Patupau ni huriata do parmingguon songon nasomal di gereja ima masuk pukul 6, pukul 10 bahasa Batak, pukul 8 remaja, pukul 10 tolu, 10 dohot pukul 10 sia bahasa Indonesia. Acara di Patupa Huriata, Sekolah Minggu Horong Sada dohot 2 digabung masuk pukul 7.30 di Sinantam. Praremaja pukul 7.30 di Timoteus. Paborhaton Situa na pensiun. Minggu Sadarion 14 Mei 2020 pukul 10 patupaon ma paborhaton Situa na pensiun ima Situa Darna Boru Siaturi Sian Week Pisangan Gading Raya ala naung marumur 65 tahun. Jala sipul parmingguon di Patupado Ramatama di ruang Timotius. Aksi donor darah. Minggu Sadarion 14 Mei 2020 pukul sia maringanan di ruang Timotius dohot Lukas di Patupado aksi donor darah. Syarat dohot hatotuan boy madijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Konfesi HKBP Distrik Walu Jakarta. Senin 15 Mei 2020 pukul 10 maringanan di gereja HKBP Resort Jatiwaringin di Patupado Konven Distrik Walu DKI Jakarta. Parhalado Goktiki dohot keluarga Padita Pasiun dohot keluarga, dohot sude ina sarfat HKBP Rawamangun diundang asa madohoti konveni. Rapat gabungan. Senin 15 Mei 2020 pukul 10 sia maringanan di konsistori HKBP Rawamangun Patupado rapat gabungan panitia Rawamangun Center Badan Audit dohot Parhalado Parartaon. Sekretaris Dohot Bendahara HKBP Rawamangun, Pinangido Sude peserta asa madohoti rapoti jala tepat waktu. Penerimaan calon sintua. Hombartu peningkatan pelayanan ni Huriata di Ganup Week, jala mamereng adong week naso adong situana, ima week Rawamangun opat perhubungan, jala adong piga-piga week na holan sahalak situana. Ima Week Rawamangun Tolu, Week Gangkana, dohot Week Kayu Jati Sunan Giri. Hut walu halak na pensiun di tahun 2020 2024. Alani pinangido Week terlumobi naso adong situana, dohot na holas sada situana, dohot na hurang situana, asa dipilit ma aka calon situa sian Week na be asa marsiajar, manang learning, gabe situa HKBP Rawamangun. Proses pemiliton situa di Patupama di Partangyangan Week. Ibadah gabungan na Poso Bulung. Sabtu tanggal 20 Mei 2020 tolu pukul 10 sia 30 maringan di gereja Patupao do ibadah gabungan na Poso Bulung HKBP Rawamangun. Pinangido sude na Poso Bulung asa madohoti ibadahi. Pasahaton beasiswa. Sabtu tanggal 27 Mei 2020 pukul 10 WIB maringan di gereja Patupado pasahat beasiswa tu aka yanak kota
pelajar ruas ni HKBP Rawamangun na berprestasi. Pinangido akayana kota nama jalo beasiswa asaro rap dohot na toras didongani situa wiknabe. Pendaftaran ulang anggota jemaat. Pinangido tu sude keluarga muda manang ruas naung majalo pasu-pasu perbagasan sian gereja HKBP Rawamangun alai dang dope mendaftar ulang gabe ruas ni huriata asa didaftarhon ma tu gerejana. Alana ruas naung majalo pasu-pasu perbagasan dang otomatis gabe ruas ni huriata HKBP Rawamangun. Tuakana naing gabe anggota ruas HKBP Rawamangun asa melengkapi syarat daftar ulang haruasona jala dilehon ma fotokopi akte hot ripe. Pendaftaran dimulai tanggal 14 Mei sahatu 14 Juni 2020 tolu. Khusus tu keluarga naung ngadong yanakonna anak pertama asa dilampirhon ma akte lahirna. Penerimaan gabe ruas ni HKBP Rawamangun ditotopon ma marhita pertemuan dohot Padita Resort tanggal 15 Juni 2020 tolu. Tikting naing merbagas. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagasan ma parker Stefan Sianipar ruas ni HKBP Jati Sampurna. Anak ni Amata Daulat Sianipar tubuh ni Inata Mahda Boru Tapu Bolon dohot Orowana Karina Devani Damanik ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih Boru ni Amata Sahat Damanik tubuh ni Inata Artati Boru Pardede pas masu-masuon hari Sabtu 27 Mei 2020 tolu pukul sia di gereja HKBP Rawamangun. Tambahan namoding na di hari Sabtu 10 Mei 2020 tolu nunga jumolo moding sahalak ama bahasiahaan umur 70 tahun hina baluhon ni Inata Rosti Boru Batubara Jalan Kusen 2 nomor 16 Kampung Ambon Wik Kampung Ambon. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe tuhatama nama ngaleon pangapulion di keluarga natinading ni amangi. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinaradi ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Mau liate.
Tapasonang marohata martangiang mahita, dami ni dibata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ate-ate doho pikiramu nabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamua manami na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di minggu tasadarion di minggu rogate. Imana tersurat di suratnya Apostel Paulus madapoton huria Filipi bidu 4 mamuka maisya naya sada rodi ayat pitu. Filipi bidu 4 ayat sada rodi ayat pitu. Songonom mahatan debata na tersurat di si tapai tiup ma di bagasan rohat tabe. Ope hamu aka dongaku nahina holongan, jala nahina siholan, halasan ni rohaku, jala tupalhu. Songonima marsihohot hamu di bagasan Tuhani, hamu aka haholongan. Hamu ayo dia do stinke, huapui mahamu asa marsada ni roha di bagasan Tuhani. Huelek-helek ma dohot ho ale sinsigus nabotor, urupi manasida, akanaum madongani ahu marukil humokop barita nauli. Rapon si Clemens, dohot dongaku saulaun na debanari, di buku Hanguluanido Guarnasida. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasat Tuhani hulahi mamadok, marlas ni roha mahamu. Pabotok kamu ma habasaron muna tu saluhut halak. Donok do Tuhani. Unang holsok kamu agiaha. Alai sadok pabotok kamu ma tu debata. Pangiduam muna marhite-hite tangiang. Dohot elek-helek mardongan mauliate. Jala dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti akate-ate. Dohok pikiran muna be, dohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Ima sahatna. Di hamua namin ang dihita saluhut na, saya tarbahet jolmado mabahen tiruan. Manusia mampu membuat wajah yang sama, fisik yang sama, tapi manusia tidak mampu membuat hati dan pikiran yang sama. Malodon waing jolma. Itu beda molo di film adong peran pengganti hira sarupa dunian. Rupana, bentuk badanna, buhina, parlakanna, alai dang bui HP, jolmai, sarupa rohana. Sang-songoni nang ngulutta. Saya didok di bagas apa masu-masuon. Na dua gabe sada. Alai dung merdalat 3 bulan. Unang maju 3 bulan. Sebulan ay songon nasing innam se dak songon na tinudo ni roha. Apalagi di dalam kehidupan itu ada faktor X, ada faktor di luar diri, ada faktor tekanan nama bahen ibana lam manulak. Oma namasa di tengah-tengah ni Huria Filipi dia kapar saora pakobasion nang ruas ni Huria. Tubuh ma
di bagasan situasi hati hai, miskomunikasi, tubuh ma di bagasan situasi keperbedaan, apalagi di bagasan tiki adong dua peristiwa nama cai arga ima ketidakbebasan beribadah akan porsiai dungi digodang-godangi aka guru-guru manang pengajar yang sesat. Igodang-godangi asa marhua nasida, asa bola nasida. Di tengah-tengah situasi nang idauta hado di podahon Apostol Paulus tuhuria Filipi. Nama jauhita di bagasan manuguton di minggu rogateon naparjolo di dok di hamu amanami inanami marsi hohot di bagasan Tuhani. Bagaimana hidup kita tetap teguh di dalam Tuhan. Bagaimana hidup kita tetap teguh di dalam ajaran yang benar. Tang murah marsihohot di bagasan Tuhan. Apalagi di bagasan ngulutai, nah dipengaruhi dunia, adong hagiot di bagasan rohata. Mabaik kita murah tarela-ela. Ketika keinginan menguasai hati dan pikiran kita, ketika keinginan dan kebutuhan lebih tinggi daripada kepercayaan kita, maka logika kita seringkali mengambil keputusan yang tidak pas. Ido dipenna di dok Apostol Paulus marsihohot di bagasan Tuhan. Olo do sipata hita songoni ya anak kota anggo di bagasan nguluta tajari namar huria HKBP. Bahkan saya di dok do hita namar huria HKBP on mahalak bata yoppa do ihalung do ahanay nang amang garejana tu dia pibana lao sai marhaka BP marhata batak dapuas dihilala molo so marhata di situasi saya diajari do bohado pangajarion nadinggan tangiang. Saya diajari do bohado paradatan nadinggan pasangapon natoras. Saya diajari do bohado di bagasan ngului sadiri pangalaho nadinggan hatuaun. Alai dung mangarato nasida. Hot maibana di HKBP, hot do ibana di Tuhani, dung mar HKBP ibana, hot do ibana di habatahon na, manang lupa do ibana, hati-hati di dalam kehidupan kita. Molo di dok marsihohot di bagasat Tuhan. Dada gabe jolma najugal, nasoboy si paingoton, nasoboy si picangon. Alai orang yang berdiri teguh adalah orang yang menyadari di dalam hidupnya ajaran-ajaran itu adalah kebenaran. Dia mai Kristus dalam hanguluan. Hanya di dalam Yesus Kristus ada keselamatan dalam hidup kita. Tidak ada tawar-menawar. Hanya di dalam Kristus Yesus setiap orang beroleh pengampunan.
Hanya di dalam Kristus Yesus, orang-orang yang mengenal Dia dan datang kepadanya serta memohon pengampunan, ada pengampunan itu dan ada juga pengorbanan Kristus yang Dia rasakan dalam hidupnya. Isomma didok asa boha ngolutta manginang tetap berdiri teguh di dalam iman percaya kita. Marsihoho mahita di bagasan hapur siauta. Songon ditiki maka tidak kon hapur siau kita. Didok do tiup ma tupal hanguluan mi unang adong na mabuat. Tarlumobi akan tua-tua nami di son. Unang atong di bagasan ngolutan nunga salah kanay nama. Alay gabetaring di tong adalan. Jadi percuma beriman selama ini. Jadi percuma ibadah selama ini. Tapi berdirilah teguh di dalam iman percaya. Napa dua hon. Una pasuda tikim di bagasan keperbedaan. Unang pasuda tikim di bagasan keperbedaan. Unang pasuda gogom di bagasan keperbedaan. Unang pasuda nang pikiranmu di bagasan keperbedaan. Allah keperbedaan ini selalu ada dalam hidup kita. Jujur dosongoni di bagasan ngoluta sudah pikiran taholan bohado mabahen asa sarupa. Daktar baheni sudah gugut tak holan laho padumu-dumu. Pada mundomu dulu martibang tu daktar baheni. Karena ini yang terjadi di dalam situasi Euodia do Stinke. Ada keperbedaan mereka. Yang satu begini, yang satu begini. Efek daripada pengaruh-pengaruh tadi. Nunga diajari bohado hala na porsiai marsi jaluar roha. Nunga dipodai molo hala na porsiai iko marlabot ni roha. Molo hala na porsiai bohado ibana bangado podongan na tudirina. Alai di realita ningodo. Saya terbahed do. Saya dibahed do. Keperbedaan sumurung ahu sahotik. Dalam rumah tangga juga demikian. Dapua sau molo sosongonon. Dak songonon. Banyak sekali dalam hidup kita memakai waktu hanya untuk membuka-buka keperbedaan, tetapi lupa terhadap kebersamaan, lupa terhadap apa yang sama dari bagian hidup kita. Itu baiknya di dok Apostel Paulus tu sinsigus dohot si Klemen dohot na asingi di keperbedaan antara Euodia do Stinke adong pihak ketiga pada memajoon. Molo sotarbahen hita mardame dohot dongata. Joma sada halak dua halak laho
padamehon asa huhut nasida gabe sitidangi. On taringot tu ruhut-ruhut parmahanio pamicangon mau. Ketika kita mau mendamaikan seseorang, kalau tidak mampu lagi antara kita dengan dia, panggillah orang ketiga. Alai orang ketiga nasing. Orang ketiga na manggital-gitali. Ay saya lalat dosong oni. Masalah si A, si B, Roma orang ketiga, gabe lembula dang nalaho padamehon alaha bermanis mulut di depan dua orang ini. Setelah pulang sorenya si A menjumpai orang yang ketiga ini. Roma halak nabatuluhonon iparwa masih B. Sugut nama nugut Roma sibe tu orang ketiga Roma muse ahai dokon ai do soarok kasehani si ai nah abe nabotari soarok kasehani si bei inna muse. Hati-hati Bapak Ibu. Bagaimana ciri-cirinya? Orang yang mampu memberikan kedamaian dalam kehidupan kita, memperdamaikan kita di dalam keperbedaan. Pertama, benar-benar dia hidup di dalam Tuhan. Dia kuat di dalam iman. Tidak hanya mengenal firman saja, tetapi mampu di dalam kehidupannya menelaah firman itu sebagai solusi di dalam kehidupan. Itu didok Apostol Paulus. Tu si Sinsigus dohot si Clement nang dongan na porsiana asing. Pada mehamu maju nasida. Nama hita amanginang. Na say jot maul hita. Di bagasan ngulut tamanang mabiyar hita. Lahu pada mehokala. Lo maisi. Apalagi na maramarangi, apalagi na marpariban. Daksi atoan perbedaan di na marpariban. Ay sugut-sugut merseda ni rohai bana mangalo au. Seulu dosong ini. Kita seringkali takut dalam hidup kita mendamaikan keperbedaan itu. Karena apa? Karena kita takut besok mereka setelah damai menyerang kita. Oma persoalan na patuluhon di bagasan hatan debata. Manok tong mahamu marlas niroha di bagasan ngulum. Manok tong mahamu marlas niroha. Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, kita tahu dan mengamini di dalam hidup kita bahwa sukacita orang percaya itu tidak ditentukan oleh banyaknya yang Anda dapat. Sukacita orang percaya itu tidak ditentukan oleh tempat dan waktu. Sukacita orang percaya itu tidak dimotori dari luar, tetapi sukacita orang percaya itu terdapat dalam dirimu sendiri. Molo nai marlas ni rohaho, sia bagasan ni rohamdo, mula ammu las ni roham. Ala jojot di bagasan ngulu tamaul hita marlas ni roha. Apalagi marlas ni roha manoktong. Hidup kita susah bersukacita, apalagi bersukacita senantiasa, makin susah. Wasa maul hita marlas niroha. Wasa manginang.
Marlas ni roha dohamu nuain. Manok tong dohamu marlas ni roha. Mulai ninget. Marlas ni roha dohamu nuain. Manok tong dohamu marlas ni roha. Asing. Nakin herana markur punguan sola gracia marlas ni roha mangudu marlas ni roha inna kan alai manok tong no marlas ni roha nai beri baun amen naso nasing muse naisan nasing muse ngapocah suarai. Kenapa kita susah untuk bersukacita, apalagi sukacita senantiasa. Ala sai jot na parjolo sahali sai jot hita naim marlas ni roha saya tabain sakalan alasna au marlas ni roha molo adong pahobu. Saya mampu bersukacita jika saya memiliki cucu. Au boi marlas ni roha molo kejang umur. Au boi marlas ni roha molo sehat pamatang. Au boi marlas ni roha molo gabe sude. Au boi marlas ni roha orna saya jot-jot. Sementara tuntutan hidup kita bagaimana? Selama kita bernapas selalu saja tuntutannya banyak. Akhirnya marhua holan penuntutan nama tutuhani. Tuntutan. Lupa madok mau liate. Dapat 2 tahun. Puasa maul marlas ni roha. Dangotik akan tutua mengalami luka batin yang cukup lama. Dangotik satabi amanginang dangotik na tua mengalami luka batin yang cukup lama. Apakah itu difaktorkan daripada keturunannya orang tuanya? Apakah itu difaktorkan oleh persoalan rumah tangganya? Luka dia antara matai doho inatai dohot amatai. Apakah itu difaktorkan oleh anak-anaknya? Hitama nama boto luka batita. Ido bena sisakui Said Nabido anggo Said ni daging namurado baton alai luka batin sahid na di bagasar roha manati tamanginang. Aladong nasongoni. Holas salpu amatai manang holas salpu inatai panol solion nombel gema di bagasan nguluna. Saya lalap matiap manugut lautu kompak dosola gratio madok kuburan ate. Out sugari naumi na madoki tabudu pe. Luka batin menyebabkan kita lupa bersuka cita bahwa apa yang ada pada kita saat ini mari kita syukuri. Nabatuluhon wasa maul hita marlas ni roha jot negatif thinking. Seringkali berpikiran negatif, seringkali cemburu di dalam kehidupan kita. Ulu dusongoni di bagasan nguluta. Gabe maul hita marlas ni roha ala pangiburun say marsigorgor di bagasan rohata. Ala setiap gerak na adong di sekitar ta gabe curiga hita. Halak nang mengurupi bana, ala nang tinggang sana na HP na dibere kalak do nga di bibir ni curang. Na dong do na nang manupom ibana.
selalu berpikiran negatif. Tanggalkan itu di dalam hidupmu supaya kamu bisa bersuka cita. Nah, paupaton bahasa maul bersuka cita. Karena kita sering memelihara kekhawatiran hidup yang sangat besar. Mebiar artana dibuat talak. Gabe tagunan hosana namago daripada artana. Mebiar medua. Suntik kanan, suntik kiri, suntik atas, suntik bawah. Kan itu. Mebiar medua. Apa itu medua? Habir-habir. Kan itu suntik silikon itu. Dung medua manol soli. Betul mak. Gabi rohia nau. Inam se. Kekhawatiran hidup kita. Mari kita tanggalkan. Dengan kekhawatiran itu yang kita pelihara, maka yakinlah amang inang, Anda tidak bisa bersuka cita senantiasa. Alai yakin doau. Jok do odong sipata lip service di hita. Mabirna parpudiaha. Mate. Au sugari disukun. Ngara de mabiar homate daun na. Anggo mabiar mate dang mabiar. Alai nungara de homate. Hama musi alusna. Hah? Mabiar hitamate di bagas Tuhani daun. Alai nungara de hitamate nuain. Unang maju amang ai menet dope siap budani. Taksi kola dope. Unang jo amang ai naing seorang pahupui jolohui de majo inna. Sehingga seringkali kita transaksi kepada Tuhan dalam sukacita kita, dalam kesiapan kita. Napa upaton di hamu amanami inanami di pabua ma. Pabotok kamu mahabasaromu natu saluhut hala dono do Tuhani. Unang holsok kamu agiaha. Alai sadok pabotohok kamu matu debata pangidua muna. Marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Diamu amanami nanami ko saur do tangiang dohot ulau ta dohot tangyak ta. Iko saur do ahanani tangyak kok kamu dohot ulau muna i dohot tangyang muna. Alaina say jot na masa di bagasan nguluta. Apa yang terjadi? Doa cukup doa, pekerjaan cukup pekerjaan. Pekerjaan kita pengen didoakan, tetapi doa kita seringkali tidak pengen kita realisasikan. Ido benar murah jolma merbaga-baga tu debata. Alai maul jolma merealisasihon baga-bagana. Sonari di Papua, paboto kamu ma, unang also kamu. Bagaimana di dalam kehidupan kita menyerahkan seluruh pergumulan itu. Supaya kita bersuka cita, supaya kita tetap satu, supaya kita tetap teguh. Supaya kita dimampukan menjadi pendamai. Sampaikan kepada Tuhan. Apa yang kamu rencanakan? Ahananaing ulahonomu pasahat tu debata. Jala nasa tangyang mi ulahoni di bagasan ngulum unang belajar lupa. Unang belajar lupa.
ai ditiki hamaulon baru ingot. Oh, ido Tuhan lupau sangadona tiki marbaga-baga ahu. Alai dung tartuk-tuk. Bagaimana kita menyatakan bahwa hidup kita yang menjadi hidup pendoa? Saurduk maibana. Dang nagagagahan molo didok pabotohok kamu. Alai nama dok disi molo diulau kamu dotang yang muna jalan nasa ulau munai ditangyak kok kamu dibereng akahu maliang tiruon nasida mapabahena munai gabe torop ma na porsea. Oma nagabe tema di minggu martangiang mardongan mauliate. Molo tajaha ayat onomi. Pangiduan muna marhite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Maria manginang, apapun persoalan hidup kita, kalau untuk diselesaikan secara tuntas, sehingga menyebabkan kita terfokus kepada semua persoalan itu, seringkali kita lupa mengucap syukur. Karena itu mengucap syukurlah senantiasa. Di dalam mengucap syukur itu ada kedamaian, ada keteguhan hati, ada sukacita. Ido bena didok diayat itu. Jala dame ni debatana sumurung, sian saluhut roha. Ima mangaramoti akate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Oma nanaing tadapoton. Marhite na martangia kita. Marhite madok mauliate tu debata. Totu molo nunga martangia kita. Dang tubuh dame namar sahit ma tangiang nai. Molo martangia kamu dak tubuh las ni roha, dak tubuh pos ni roha, dang adok ketenangan, namar sahid mai. Karena seringkali sudah berdoa sampai menangis, tapi merua. Saya tong mangorong-orong dah percaya ibana di tangyang na. Anggo tangyang ni, ida Tuhan, songono doa mergejang. Sampai lupa merdoa amin. Alai dung, amin. Hehe. Firman Tuhan ayat 7 mengatakan, jika kita berdoa tidak memunculkan damai, berarti ada yang sakit dari kehidupan kita. Mari kita obati. Karena setiap orang yang berdoa dengan sungguh-sungguh dan mengucap syukur dengan sungguh-sungguh, maka damai itu menguasai dirinya, menguasai hidupnya. Adongdo, ikon adongdo keperbedaan, adorang so martangiak kita, dohot dung martangiak kita. Ikonadong do keperbedaan adorang so martangiang, adorang so tapasahat tu debata, adorang so tau sehot tu debata saluhut, holso nirohata, dohot dung martangiak kita. Kalau tidak ada itu, Maria manginang. Mungkin ada yang salah dalam doa kita, dalam pikiran kita, dalam hidup kita. Karena itu apapun yang kita hadapi, marilah kita berdoa martangiang mahita mardongan mauliate. Manok tong mahita marlas niroha ai disarihon debatado nguluta. Amin. Martangi kita. Mauliate mali Tuhan Jehovah perdenggan bahasa dia kapasu-pasu doho pangaramotiomu nama nugu-nugu hami hari-hari ningulu nami
jala tarbaik kami dia palatikion. Roh tu bagas joromon memuji pasangapon goarmu nabadiai. Jala mengajari kami di bagasan tikion asa toktong marsada ni roha. Marsi hohot kami di bagasakko. Ala huboto kami gudang do sian hasianganon naing mangagohok kami. Alai molo di bagasakko kami jala kami di bagas jala ho di bagasak kami matau lehonom mudo akan nadinggan di bagasan ngolu nami. Hubak kami hasadaun ni roha keluarga na tua-tua na toras tu yanakon nang dia kaulaun nabi. Homa Tuhan na mamakia kahumaliang nami pasadao roha nami. Asa unang upa sudah kami partikian nami alani keperbedaan. Alai masih jakonan mahami. Di jauh hodo kami ali Tuhan asa toktong marlas ni roha. Patau mahami marlas ni roha. Patau mahami marulo polo madok moliati tuho. Molo adong raga makana gabi pangiduan nami. Unak kola mangorong-orong unang holsoak kami. Alai hupasat kami tuho. Ai hodo debatana tupahoni. Asa di bagasat ngolu nami got dame got las ni roha madok moliate tu arupanmu dia kapanarihomu. Upasatami akaruas ni huriam siada danak remaja na poso tuho mau pasatami Tuhan akayanakon nami namar sikola tarumobi akan mengadopi ujian-ujian sai parbisuhi paborhat nasida lehon torang ni roha lehon parbinotoan lehon roha namar sihohot asabui nasida makamunakon ujiani dia kana poso na mangaluli parkarejoan patudu honomu matuhan japalan nalomak jala na mangaluli rokape patudu honomu nagabe rokap nasida asa marlas ni roha nasida dia keluarga muda Tuhan ali Tuhan Jehovah sarihon parnguluan nasida oh nama ngalihon hasosorang danak nagabe las ni roha ganup natoras dia kanatoras dia kaulaun na siapa hari pasu-pasu ma Tuhan asa lehonomu akan narikot di bagasan ngulu nasida gabe wohal di pardongan saripion nasida di keluarga nasida di anakon nasida pasu-pasu lehona sehaton dot gajang ni umur nang songoni akalan sia sopot somarama somarina akan di bagasan habaluon homa Tuhan nama dongani nasida unang luas pujung nasida Tuhan unang luas gale ala itu koli nasida jaka ruas ni uriam namarukil namarsak namarsitaonon apuli jala tu koli nasida Tuhan asa dapotan hagogoon apul-apul nasida nasiakko jaka ruas ni uriam na dibagasa parsahiton di dia penasida pos rohanami tangamu nabadiai Tuhan ape honomu mamasu-masu tarumobi dia manami situa Godwell siaturi inanami nyonya sintua MT Pasaribu Boru Manalu Rita Boru Silain amanami sintua WM Butar-Butar inanami nyonya Dufani Sipahutar Boru Situmorang Fajar Manurung inanami nyonya situa W Marbun Boru Nenggolan Minar Boru Lumban Tobing Jeffrey Sitorus Sahat Maruli Tua Pardede Jefferson Gultom Juan Raja Guguk inanami inang nyonya Naibor Hubor Sitorus inanami inang nyonya Sintua Banjarnahor Boru Samosir inanami nyonya Tambunan Boru Tagaol Magdalena Boru Sihombing nyonya Sihombing Boru Manurung Siti Nurlina Boru Manurung amanami KM Sihombing inanami nyonya Hutasoit Rista Boru Sianturi amang RH Tobing Muandri Silalahi Dorawati Boru Silitonga Pantun Huta Barat Bahdar Tambunan Kenjo Lubis amanami Tepena Baban
Arnold pribadi barimbing, Ani Lauri boru simanjuntak, Beni Marpau, amang sintua SP hutasoit, Edison hutapea, Las Maria boru panjaitan inanami sintua Evangelis Marta boru Tagalung, TP simanjuntak, Esterlina boru simanjuntak, inang Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Nyonya Sinaga boru Tabarat, Maruhum Tambunan, amang sintua Daulat Sitompul, Fridolin Simanjuntak, Nyonya Sitohang boru Tampu Bolon, Ale Jahuba perdenggan basa, Tuho mau pasatami ruas di huriami, Pos dorohanami, Saile honomu dohai panson, Gogo nang las ni roha, Diaka keluarga na pature-turehon, Sari honomu Tuhan bohal lingul nasida, Lehonomu hasehaton, nang las ni roha. Ubah kami akapakubasion ni huriam HKBP Rawamangunon. Saluhut pakubasion na di sakapi huriamon. Saya patulus may mardalan do dengan. Nang akaparhala dope pasu-pasuamu dia kaulaun na. Marsada ni roha marhubas di jolom. Negara nami upasata mi matuho Tuhan. Pasu-pasu saluhut akapamaritan negara nami. Nang akap perhubas na asing, di dia penasida marhubas, say di patudu ma, taringo tuhara jaumu, barita nauli, nang haluau nasyako, asamarulupolo palak, mamuji-muji kuarmu. Di bagasan Kristus Yesus, martangnya kami, asimaroham, amin. Marede mahita piturasono pulusia hu papungu pilihan. Awang-awangi
Tabasap mapiliata tuadu pani di bata tapauduk maruhata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banagijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na dilihom itu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhaseak kami pilihanon. Pati buloh na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gorang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banagijang say pinarbadi amago armo. Say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujuna. Balua mahami sian pangagu. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tu. Jala di parsaur madamena tu todim. Amin. Di hamua manami nanami hanggi boto nami saluhutna na di gereja dohot nama dohoti live streaming kami saluhut parhobas ni huriata HKBP Rawamangunon padita situa pemain musik sound leader do multimedia pasahat totuhita selamat hari Minggu Tuhan Yesus memberkati. Horas Madita. Horas. Today